Tere õhtust! Viimased vaprad on alles jäänud. Mina olen Helin Puksand ja minu kaaslane Elika Klettenberg. Et valmistada ette üliõpilasi ka järgnevateks konverentsideks, siis teeme seekord kahekesi. Emakeel omandatakse kuulates. Esimene keeleline osaoskus, millega lapsed kokku puutuvad, on eelkõige kuulamine. Sest kui lapsed sünnivad, siis kuulamisvõime on neil kohe olemas. Ja isegi kui selle peale teadlikult ei mõelda, siis tegelikult hakatakse seda kasutama. Ja ema, isa, lähedased, sõbrad, õed, vennad, kõik kasutavad siis kuulamist või rääkimist ja laps peab siis kuulama ja nii arenebki tema kuulamisoskus. Ja uuringud näitavad, et kuulamisoskus on teiste keeleliste osaoskuste eelduseks, ehk siis hea kuulamisoskus on oluline nii kõnelema õppimisel. Ilma kuulamisoskuseta tegelikult ei olegi võimalik emakeelt omandada, sest me peame kuulama, kuidas teised räägivad ja nii saame selle oskuse. Aga hiljem ka koolis siis lugemise ja kirjutamise eelduseks on siis samuti hea kuulamisoskus. Ja kuulamisoskus annab siis aluse keeletaju arenemiseks ja veatu kirjutamise aluseks, eriti eesti keeles, kus me kirjutame nii nagu me kuuleme, siis siin on see kuulamisoskus kohe eriti tähtis. Lugemisraskustega laste puhul on üsna sage soovitus see, et kui lugeda on raske, siis kasutage audiotekste, kasutage ettelugemist ja see võimaldab siis neil tekstimaailmast paremini aru saada, sest kuulamisoskus reeglina on nendel lastel ka olemas. Ja samuti on muidugi tähtis ka lugemisoskus, sest hea lugemisoskus on kooliedukuse üks aluseid. Jällegi väga paljud uuringud seda näitavad, nii et eelnevalt siis või alustatakse siis kuulamisega, edasi minnakse lugemisega ja mõlemad on seetõttu ka väga olulised. Erinevad uuringud on näidanud, et kuulamise ja lugemise ülesandeid tehakse erinevalt. Kuulamise ülesannetes saadakse üldiselt paremaid tulemusi teksti üldist mõistmist ja teksti sünteesi selgitavates küsimustes. Aga siis lugejad on paremad faktiteadmistes või faktiteadmisi nõudates küsimustes ja eelkõige seetõttu, et kuulatav info läheb meil kõrvust mööda, et me saame või meile jääb meelde see teksti tervik, aga siis kui on vaja midagi täpselt taastada, siis lugemisteksti puhul on see väga lihtne. Võtan teksti ette ja hakkan tekstist otsima kõike neid asju. Lugejad suudavad siis meenutada rohkem detaile. Ja noh, see on see sama asi, et pöörduvad tagasi, aga kuulajad siis konstrueerivad seda kuulatud teksti kuulamise ajal ja vajadusel siis saab abi teistest allikatest. Näiteks kuulamise puhul on tegelikult väga oluline ka inimeste žestid, inimeste näoilmed, mis annavad samamoodi siis
siis olulist infot edasi. Kuulatud tekstide mõistmine on varasemate uuringute järgi parem kuni umbes 13-14 eluaastani. Et neid uuringuid ei ole väga palju, aga 13-14 eluaastaks ehk Eesti mõistes kolmandaks kooliastmeks siis õpilased omandavad lugemisoskuse lõpuks nii hästi, et nad hakkavad teksti paremini mõistma siis lugedes või nad ühtlustavad, et enam ei ole sellist vahet. Võõrkeeles on kahtlemata kuulamisoskus kõige keerulisem oskus, et kui me hakkame võõrkeelt õppima, siis palju lihtsam on võõrkeelsest tekstist aru saada, kui me seda loeme, kui me seda kuulame. Ja eelkõige on keeruline see, et me ei taju sõna piire, kui me ei tea võõras keeles piisavalt palju sõnu, siis võõra keele tekst kuulates tundub ühe sellise voolava tekstina. Et näiteks, ma ei tea, kuulake hiina keelt, kui te hiina keelt ei oska, siis ma ei tea, kas te oskate seal neid sõnapiire eristada ja aru saada, millal üks sõna lõpeb, millal teine algab. Nii et see teeb siis võõrkeeles kuulamise just eriti keeruliseks. Ja mis on nagu ka kuulamis- ja lugemisülesannete puhul erinev on see, et kuulamisülesanded tegelikult väga sageli kontrollivad hoopis inimese mälu. Et ühest küljest me kuuleme seda teksti, saame aru, aga noh, ka eksamitöödes sageli on, kas kuulatakse üks kord, äärmisel juhul kaks korda, eriti kui on tegemist pikema tekstiga, siis ei pruugi kõik see info meelde jääda. Nii et tulemus sõltub sellest, kui hästi või kui hea on mu mälu ja siis ma saan paremini vastata. Ja võõrkeele eksamil üsna sageli tehakse selliseid kuulamisülesandeid, kus on taustamüra, näiteks situatsioon raudtejaamas, kus on hästi palju taustamüra ja taustamüra teeb kuulamisoskuse tegelikult jällegi meelgi keerulisemaks. Lugemistekst jällegi on see, et ma saan kasutada siis vastamise ajal seda teksti ja noh, siin on nüüd muidugi oluline see, et õpilane tuleks ka selle peale, et kuidas seda teha, et kui lapsed hakkavad lugemist õppima, siis tuleb neile ka paralleelselt hakata õpetama erinevaid lugemistrateegiaid. Et lugemisteksti lugemise järel sa ei pea kõike peast vastama, vaid sa võidki võtta selle teksti ette ja lugeda sealt. Meie see ettekanne tugineb siis üliõpilaste uurimusele ja üks üliõpilastest on Elika. Ja, tere. Viisime oma uurimuse läbi 2022. aastal märtsi kuuses ühes Harjumaa üldhariduskoolis. Meie valimis olid siis kaks neljandat klassi, nende õpilased. Tegemist oli paralleelklassidega A ja B. Kokku oli õpilasi 46, poiss oli veidi rohkem, 25 ja tüdrukuid oli 21. Uuringus osalenud õpilaste emakeel oli kõigil eesti keel. Nad kõik õppisid põhikooli riiklikul õppekaval ja nende hulgas siis diagnoositud õpiraskusi või muid hariduslike erivajadusi ei esinenud. Ja saamaks siis teada, kas neljanda klassi õpilased mõistavad teksti ühtmoodi lugedes ja kuulates, valisime siis kaks võimalikult sarnast teksti. Ja välistades võimalust, et õpilased oleks tekstidega juba varem tuttavad, mis võis seda teksti mõistmist mõjutada, siis valisime tekstid 2014. aastal ilmunud Peeter Ernitsa populaarteaduslikust raamatust ei või olla. Et raamatus on jutud vähetuntud loomadest, siis me võisime arvata, et neljanda klassi õpilastel siis eelteadmised loetava või kuulatava teksti sisu kohta puuduvad.
Ja uuringu jaoks valisime tekstid Moloch ja Toko. Need olid sarnase raskusastmega, seda me hindasime siis jälgitavusindeksiga LIX. Ja õpilased kuulasid kõlarist eelsalvestatud teksti ja lugemisteksti esitasime siis A4 paperil. A-klass kuulas teksti Moloch ja luges teksti Toko ning B-klass kuulas teksti Toko ja luges teksti Moloch. Ja tekstimõistmise hindamiseks koostasime siis mõlema teksti kohta Bloomi kognitiivsete õppeesmärkide taksonoomia ja selle edasiarenduse järgi 7 küsimust. Küsimused 1 ja 2 vastasid siis taksonoomia meenutamise tasemele, küsimused 3 ja 4 mõistmise tasemele ning küsimused 5, 6 ja 7 siis analüüsi tasemele. Ja meil olid küsimused 1 kuni 6 valikvastustega, õpilane pidi 4 vastuse variantist valima ühe õige vastuse ja 7. Küsimus oli siis avatud vastusega. Ja vastuseid me hindasime selliselt, et veatu vastuse eest saadavad punktid oleks samuti Bloomi taksonoomia raskustastmetega siis vastavuses. Et seega me andsime siis ühe punkti meenutamistasandi õige vastuse eest, 2 punkti mõistmise taseme vastuse eest ja analüüsitasandi vastus siis andis 3 punkti. Aga avatud küsimust me hindasime täiesti korrektse vastuse eest sai siis 3 punkti. Osaliselt õige vastus andis 2 punkti ja siis, kui vastus oli üleliia üldine, sai siis vastaja 1 punkti. Ja kokku oli õpilasel võimalik siis saada 15 punkti teksti kohta. Ja nüüd tulemuste juurde. Selles tabelis on siis illustreeritud lugemis- ja kuulamisülesannete tulemused. Õpilaste vastuste punktiskoori analüüs näitas meile seda, et õpilased mõistsid teksti paremini kuulates. Lugemisülesande eest saadi keskmiselt siis 9,65 punkti ning kuulamise eest siis 11,54 punkti. Ja saadud minimaalne punkti summa siis lugemisel oli 1 punkt ja kuulamisel 6 punkti, mis näitab, et päris nõrku vastajaid kuulamisülesande puhul ei olnudki. Ja standardhälve, selle põhjal võime öelda, et 4. Klassi õpilaste lugemistulemuste vahel oli suurem erinevus kui kuulamistulemuste vahel. Ja nüüd võrdleme poisse ja tüdrukuid. Nii poisid kui tüdrukud mõistsid teksti paremini kuulates. Kui teksti mõistmine kuulamisülesande puhul mõlemal sool oli suhteliselt sarnased tulemused. Tüdrukutel oli küll veidi parem, 76,51%, aga lugemisel siis ilmnesid erinevused. Kui üldiselt on tekstimõistmisuuringud näidanud poiste kehvemat sooritust, siis meie uuring näitas tüdrukutel lugemisülesande tulemust siis poiste sooritusest siis madalamaks. Ja tüdrukud said siis lugemisel keskmiselt 9,24 ja poisid siis 10 punkti. Ja ma annan sõna järje sulle tagasi. Nii, ja siin on nüüd siis kõik vastused või punktisummad kokku pandud. Ja siin paremat siis on näha, et ongi saanud siis 30 punkti, ehk siis maksimumi mõlemast tulemusest. Aga kuna üliõpilased on eripedagoogika erialalt, siis meid tegelikult huvitavad rohkem need, kes jäävad siia allapoole, kelle tulemused jäävad siis, mõlemad tulemused jäävad alla 15 punkti, ehk siis alla poolte punktidest on siis saanud. Ja kui siis vaadata eraldi, siis kuidas tulemused jaotusid, siis neid, kes tegid väga hästi nii lugemis- kui kuulamistesti, oli siis kuulamise puhul umbes viiendik ja lugemises veerand õpilastest. Aga hästi suur murekoht on see, kui me vaatame, kui palju tegid õpilased alla 50% ja siin me näeme, et alla 50% tegi ainult 7% vastajatest ja
siis 37% vastajatest tegi lugemisülesannet alla 50%. Ja huvitav on siis vaadata ka seda, kas nõrgad lugejad on ühtlasi ka nõrgad kuulajad. Punasega on siis lugemise tulemused ja oranžiga siis kuulamistulemused. Ja ilmselt jääb kohe silma, et need oranžid tulbad on enamik palju, palju kõrgemad. Nii et kõik õpilased, välja arvatud üks õpilane, kellel olid tulemused ühesugused, siis teistel õpilastel kõigil oli lugemisoskus väga madal, aga kuulamisoskus oli parem. Ja siin võib isegi näha seda, et õpilane näiteks, kes lugemisülesande on teinud 13% õigeid vastuseid, siis kuulamisülesanne on 87% ja siin pool jällegi alla 50% kuulamisülesanne, aga lugemisülesanne alla 50% ja kuulamisülesanne siis 100%. Neid, kes on kehva kuulamisoskusega, neid oli ainult 3 ja nende lugemisoskus paraku on samuti väga, väga kehva ja ma arvangi, et need on need, kelle pärast eripedagoogid muret tunnevad. Kui nüüd vaadata heade lugejate tulemusi, siis võib näha, et hea lugeja ei pruugi olla ka hea kuulaja. Ja samas ei ole ühelgi heal lugejal kuulamistulemus alla 50%. Aga kui me vaatame siis heade kuulajate tulemusi, siis võib näha, et siin on 2 õpilast, kelle lugemistulemus jääb alla 50%. Võtan sõna jälle tagasi. Ja peale teksti puudutavate küsimustike, siis me andsime õpilastele võimaluse või küsisime neilt nii-öelda tagasi side küsimustiku kaudu siis hinnangut, mida nad arvasid siis, kas test oli lihtne või oli ta keeruline ja kumb ülesanne neile siis rohkem meeldis või vähem meeldis ja mida peeti siis raskemaks ja saime teada, et raskeks ei pidanud neid ülesandeid ükski vastajatest. Õpilased, kellele meeldis lugemisülesanne rohkem, said nii kuulamis kui lugemisülesande eest enam-vähem sarnase tulemuse. Aga need õpilased, kes nüüd eelistasid kuulamisülesannet, tegidki selle oluliselt paremini. Siis kui õpilased pidasid kuulamisülesannet raskemaks, said nad taaskord mõlema ülesande puhul jälle sarnase tulemuse, aga õpilased, kes lugemisülesannet raskemaks pidasid, siis nemad tegidki selle kehvemini kui kuulamisülesande. Ja viskan tagasi. Nii, ja mida kokkuvõtteks siis öelda? Et tulemused näitasid, et 4. klassi õpilaste jaoks on kuulamine lihtsam kui lugemine. Kõige enam olid siis raskused avatud küsimuse ja analüüsi küsimustega, mis oli üsna ootuspärane. Selgus ka tegelikult see, et õpilastel ei ole häid lugemis- ja kuulamistrateegiaid, sest pärast testi tegemist nad tegelikult ka andsid tagasisidet, et nad tegelikult ei kasutanud seda lugemisteksti, kuigi see tekst oli neil laua peal. Kuulamisteksti nad kuulasid 2 korda ära ja siis nad ei saanudki seda kasutada, aga lugemisteksti ära ei võetud. Ja siit on nüüd üliõpilastel plaan edasi minna, et vaadata, kuidas on olukord seal 7. klassis, kas need tulemused ühtlustuvad ja muidugi võtta ka juurde siis eri vajadustega lapsed, et kas see soovitus, mida väga paljudel juhtudel antakse, et kasutage kuulamisülesandeid, kas see ikkagi on nii.
Aitäh! Aitäh ettekandjatele! Ja nüüd, kas on tähelepanekuid, kommentaare? Ja palun, Maria Maran. Üks küsimus ja üks kommentaar. Kommentaar on see, et teie ettekanne on juba ilmunud ERÜ aastaraamatus, aga tagasihoidlikkuses viitamata. Ja küsimus on see, et kas see seitsmes klass on see sama tähendab need kaks klassikomplekti või need on uued seitsmendikud? Need on uued seitsmendikud. Uuest koolist ja ka samast koolist, aga teeme valimi suuremaks. Need õpilased ei jõua kõik seitsmendasse. Et magistritöö tuleb enne ära kaitsta. Mul on siis see küsimus, et te tegite seal, vaatsite ka seda standardhälvet, eks ole. Et kas te vaatsite ka standardhälvet poiste ja tüdrukud oli ikkis eraldi? Ma oletaksin, et poiste standardhälve võiks olla suurem. Et kõik nende osas on suurem. Minu mõelest me eraldi standardhälved nüüd poiste ja tüdrukute vahel. Aga ma võin eksida ja seda võib piiluda ka sealt samast raamatust. Aga jah, et pigem kuulamisel ja lugemisel võrdlesime seda standardhälvet. Minu mõelest, et vaatasid, aga ma nüüd peast ei oska. Ja võibolla ka vaatasime. Me peame ise lugema nüüd sealt raamatust, mida me kirjutasime. Selline küsimus, et kas sellist testi võiks kasutada düsleksia diagnoosimiseks? Eriti need juhud, kus oli näha, et lugemisoskus on väga hea ja või tähendab vastupidi lugemisoskus väga hea ja... lugemisoskus väga halb ja kuulamisoskus väga hea. Ja kas te olete selle peale mõelnud, et oletatav protsent on, et 10% vist võib ühiskonnas olla düslektikuid? Me ei ole veel seda täiesti niimoodi läbi mõelnud. Küll, aga praegu ma vastaksin, et jah, et ikkagi seda sama teksti ja seda sama moodi. Et tegelikult see slaid, kus olid need kõikide tulemused, siis siit tegelikult ju väga selgelt on näha, et see, kellega tuleb ekstra tegeleda. Et see info anti ka õpetajatele edasi, et nad siis teaksid, et kellele ikkagi rohkem tähelepanu pöörata. Ja siin on ka ikkagi näha, kuidas need sinised ehk siis lugemistulemused on oluliselt madalamad kui siis need kuulamistulemused. Ehk siis ikkagi saab toetuda rohkem kuulamisele, et saaks need õpilased ikkagi korraliku haridusega. Ja võibolla kasutada tehnoloogilisi abivahendeid. No seda kindlasti. Jah, sellest ma kardan, et õpetajad ei ole veel väga teadlikud. Aga tehnoloogia kogu aeg areneb ja ma usun küll, et tulevikus saab see suureks abiliseks ja tegelikult audioraamatute kuulamine muutub üha populaarsemaks. Et tegelikult pakutakse audioraamatuid erinevates kohtades, et on ka eestikeelseid. Nii, kui peaks leiduma üks imetilluke küsimus, siis selle võib küsida. Kui ei, siis aitäh. Aitäh teile!